No, skutočne To zaspievaj. byť. A ty jak čo? A ako sa povie trpaslík? Neviem. Midget. Na zdravie. Blešie. God bless you. No vidíš, nevie ako sa povie trpaslík. Tak ale nás nevie prekladať. Ne. Nevie Nie, preložiť. nie. Ako sa povie Tak čo iné? ruka? Hands. Tak to je Vie preložiť. také základné, ale ty... A ako povieš vodka? Ako? Vodka taká. Alkohol. Neviem. Nevieš také? Ale sa znamená si spýtať, čo po anglicky. So how old are you? 4. 4. Okay, very nice, very nice. Next question, please. Do you have Barbie doll? You have Barbie doll? With the long hair? Sometimes dready as well? Barbages. Odhoď. Jo, teraz toto nie tu mi on. Can you sing us again something? What? 1, 2, 3, 4. Okay. Okay. 1, 2, 3, 4, 5. Once I caught the fish alive. 6, 7, 8, 9, 10. Then I let it go again. Why did you let it go? Because it bit my finger. So which finger did it bite? This little finger on my right. Ó, super. Very nice, very nice. Krásne. Fit. And next song you sung before? What's the next question? Next question is that you should sing again. Next song you sing before. What? What one? Sing about elephant. Old MacDonald had a farm. Castle and elephant. Underground station. You know something? And Wait. Okay, I'm waiting. Ba. Waiting, my friend. Old MacDonald said the farm, E-I-E-I-O, and on the Americkie, nie? farm at the cow, E-I-E-I-O, with a moo here and moo there, everywhere moo. Old MacDonald said the farm, E-I-E-I-O. Oh, Ešte nejakú? excellent. Ešte Azasi, Okineko Seneki. To pravúčne. Don't you know this song? A No? po rusky nevieš spievať? Čo? Po rusky nevieš? Aké podušky? Porušky? Podušky. Podušky. Ráša. A povie Ráša, básničku som ťa aj naučila, môj Maxi. Akú? Môj macík. Dobrý. Čiem? Počkaj, môj Macík. Už je kaša v miske, nekvapí si našeč medveč, už ide spať, tako môj spať. Šijem pomaličky, košelku aj nohavičky. A ty, Macko, čicho seč, oblečím ťa hneď. Teraz všetko po poriadku, aj nekašu sladku. Stanci se na stanieke, aj na vliečko mi pozvojtaj. Predjedeň šlipky, šlapky, umieme obeláky, potom Ich do sucha. ich do sucha, učiačiky šucha. Tak stiapáni kapaty, nekladni si na šaty, už čo obed očakáva, cukry, koláša, biela káva. Stýčet, podík, hačiskaja, čiže idú títo dvaja, vezmičme zo sebou tiež. Nie, vypúdol lež, aj spíše pozatýšky, pozrieš na Macíček. Aj tento chrpáč rozprávam, ja aj húsne buď zvedavá, aj klaj pomaly, by očimi aj brávali. Teraz kope hnabe snula, opáli sa do kávova. Juň nehoda veľká, stiahla voda Macíka, všetky lapky hore dvihol, juň potík, chytá mi ho. Takto smutný stúpame ku vodíkom gumami. Bunda vťami zmoknutá. Bunda vťami zmoknutá, sa spôjčme do kúta. No, super. To je Ty vieš takú dlho túto? Čo? Ty vieš, skade si mala z knižky, či to si vedela? som nevedela, keď som ešte mala. Ale Kokos, vážne? som sa učila, hej. Koľko mega ti to zabera? Mamina donesla, keď to bola, tak donesla tú knižku, tak sa to naučila. Aha, takto. Chvostne. Oh my god. What's next? Teraz po anglicky. How do you like East London? What? How do you like East London?
Is it good? Ow! You like it? Or you don't like it? You don't like it? No. You wanna go to North London instead? No? North London is rubbish? No? Okay. Something else. Something Come else. on, come on, quick. What about Wembley? Do you like Wembley? I don't know what There's too many people from Syria. No, From something India? else. What else? You like Russell Come Square? on. No. No? What about Next. Russell Square and King's Cross? No, something simple. Something simple. Okay, so how do you like grass? Fine. Okay. Next. Do you have a car? Or your mom have a car? My mom has a car. You like it, car? Ow. Oh. There's a bin in the car and there's a lunch bucket and I always miss the car with the cake. And then next, I eat all the stuff in the car. I eat the radio and next I go outside. I have a nap and then mommy starts the car and she gets wet. It was in English? Of all the juice, Yeah. I mean, but actually it's cream cup. And do you like to shop? What shop? Like I'm at the car shop. Oh. Yeah? No. Mr. Shop. Sorry. Čo hovorí Uráša? Next question. Miss, Čerešně? Blueberries, to jsou čo? Borievky? Čo to je? Nič to si ako je možné. Co pozerať? Poviem. No nie, zostaň tu už taký slavný. Dobre, tak čo, next? Neviem čo Už je. nevieme, že čo. Už sme sa vyčerpali všetky tieto. So, do you eat ice cream? No? What do you eat usually? Fishes? Right, rice, beans, peppers, olive, salt, peppers, and Peppers? next, all of you. Okay, I'll be ready. Okay, I put my gown. And he's very fat. Yeah. When you You'll be eating me for 1 year, my friend. Because It's me, very disgusting. There will be a lot of vomiting. Teraz, idem už pozrieť, áno. No, tam nemôže byť sama. Tam nemôže byť sama. Hej. Lebo tam sú Čečenci, vieš? A oni potom berú také malé deti a ich rozpredávajú na súčiastky, jak závodný bicykel. Proste musíš pozrieť teraz. Vieš, čo to je závodný bicykel? Povedz, ešte porozprávaj, ako my zabicyklovali. Hej. Can you drive bicycle? Také na podporný kolieska. No čo, povedz, ako sme sa bicyklovali. Všetko by to, nie? Poznal by to. A takto hojstovami sme sa bicyklovali. A budeme sa bicyklovať už iba na tom malom, alebo aj na tom veľkom? Dobrý, dobrý. Super. Geniálne. Ale neviem veľmi dobre anglicky. Čo? To si detsko, aké detsko. Aj, to je pravda, no. Tak neviem, ale také... Také normálne, ne? Alebo po slovensky napríklad vie veci, jak Trpaslík hovorá, ale neviem to po anglicky. Ale to nevie preložiť, ona keď číta knižku a bol by to napísané po anglicky, to preložiť. A to je dosť hovadina, no to niekedy ja neviem preložiť. So, what's your name? Nobody, Kapaš. Excuse me? Završila? Kapaš, Jean-Claude. Kapaš Jean-Claude? What the hell? Kapaš. Kapaš. Kapaš? What is kapaš? Ako kapíš to? Ah. A chodíte badže z Dikas? What's your name? You don't have name? Kapiš. Kapiš? Capiš? Strange name. Ni no comprendo español. Se muy bien comprendo italiano. Co? Baba. A vieš, čo tam má ujo za cerkezet? Vieš, čo to je? Vieš, čo to má v ruke? To je Tam je. Nie, to je pomocka.
ťa nakamerujeme a predáme ťa Hej. cigánom. Ako pohádam? Ktorý pohár? Tu, ty fľaša. Nie to. Tento? Mhm. Neviem, či to je pohár ten. Tam máme toto, vieš, také kutikové. Chceš Chceš? kutiky? Chceš? Chceš kutiky? Nie. Tam leptáme plošáky. Ty. Nič tam je. Ničku. A daj jej tam toto, na kolíňa. Lucie, to sranda, malé decko. No? Ešte zakývaj doma mamke, lebo. Zakývaj. Ja zakývam. Lejla. Na zdravie.